Aze eus unan hag a vo ret skoazellañ dizale. Unan yaouankoc'h evidomp-ni, peogwir falc'herien a zo un tammig kozh bremañ. Deus poan da vont da falc'hat, eüruzamant eus re yaouank o tont. Hag aze eus unan hag atav e vo ret skoazellañ peogwir div wech e vo kaset dirak ar barner en 3 miz pe 4 miz o tont. Peogwir tuk 'm eus bet anavezet war ar parkad troioù-heol, 7 pe 8 vloaz zo, e-kichen Lyon. Me oa penaos oc'h ober ar pemoc'h-gouez barzh ar park ivez. Hag kentañ klevet brezhoneg ganin 2 pe 3 metrad er ma oan quoi. Hag e kavet falc'herien Breizh ganin. Setu n'eus ket kalz anezho hag a ouezfe brezhoneg. Setu digaset 'm eus paperioù deoc'h aze evit ma vefe memestra un tammig dedennetoc'h gant ar stourm-se. Bremañ ar falc'herien a zo ouzhpenn 15 vloaz hein, Savet eo bet ar falc'herien e 2003 war al Larzac. Da'm soñj eo mat, ya. Ar falc'herien a zo bet a zo ganet a-benn ar fin e ar bloavezh 98 p'edo aet tri peizant deus ar Confédération paysanne da zeastiñ tiez-gwer ar Sirad e Montpellier. Fou eus an dra-se, enfin ar re oa ganet ar poent-se quoi. René Rizel, José Bové ha François Dufour. An OGK, ni e Breizh amañ ez omp kentoc'h troet da zeastiñ soja OGK en Oriant. Betek-henn eo an dra-se e Brest, en Oriant, e Sant-Nazer, ti ar CK pe penaos Glon-Sanders pe petra zo c'hoazh Lorca. Ar re a gustum a-benn ar fin lakaat da zont kichamant 660 000 tonell soja OGK deus ar Brezil bep bloaz e Breizh. Evit magañ yer, loened bep seurt. Da yer doù aze justamant ar soja a deu deus ar Brezil hag e vezont kaset en-dro gant ar bid a goude-se saoudit da zebriñ. Setu an doare-se ne za ket deomp holl, peogwir da gentañ tout n'ouzon ket ma ouezoc'h-c'hwi pet dervezh-avat douar ez eus gant ar Vretoned o kontañ pemp departamant ez eus 3 milion a zervezhioù arat e Breizh. Evit ober ar 660 000 tonell soja OGK e renkomp kemeret ni ivez 3 milion a zervezhioù arat er Brezil. Sed perak omp bet aet 2 vloaz zo da aloubiñ ar C'huzul-rannvro. Ne oamp nemet 7 pe 8, hein, oamp ket kalz. N'hon eus ket gellet memes tostaat re outo. Met aet omp memestra da aloubiñ anezho evit goulenn ma teufe da vezañ Breizh an eizhvet stad warn-ugent deus ar C'honfederasion brezilienne. Setu ni hon doa savet Breizh-Il. Ar falc'herien a zo bet lakaat pakajoù Roundup, enfin glyphosate, petit gamm verr pe n'on ket pelec'h c'hoazh aze, lakaat tikitennoù war o re pe lakaat anezhañ war al leur. Setu torret eus e kousto ker eo quoi. Setu ret an sikour anezho. D'an 20 a viz Here. An 20 a viz Here. Me zo bet deuet d'ar stourm 40 vloaz zo, E-barzh ur strollad hag e oa sklaer, 15 linenn e oa skrivet evit mont e-barzh. Hein. Ur bobl a zo e Breizh, emañ-hi o chom o stourm evit chom bev, hag, enep, hag evit chom bev e stourme enep ar gapitalouriezh hag an impalaerouriezh a zalc'he da waskañ al labourerien, da rivinañ an endro hag e penaos da distruj sevenadur Breizh ha dreist-holl e yezh. Voilà. Hag un anv? Hein? An anv, ez eus atav, ez eus atav penaos stand da nebeutañ e-lec'h ma c'hellor kaout diazezoù skol an Emsav, a yoa sklaer hag anat. Hag e da'm soñj, hiziv ar pezh a vank eo un tamm etrevroadelouriezh e-barzh spered an ar vrezhonegerien. Da'm soñj ar pezh a vank ar muiañ. Peogwir, a-benn ar fin, ma weler mat ar pezh a zo Bro-C'hall e chom, Eh ben, ma, ma eo vont da e oa kaoz deus penaos eleksionoù, met ma kendalc'her e-giz-se, ni, forzh penaos, n'omp nemet penaos n'on ket bet da chom deus ar vrezhonegerien e Breizh, 250 000 o kaozeal? 120 000. 120 000, diskenn a ra bep bloaz. Bon. Eh ben, n'omp nemet ar c'hoñfeti ket. Setu e renkomp penaos en em lakaat da stourm, evel-just e brezhoneg ar muiañ posupl, met o stourm ivez war an dachennoù all ha gant ar pobloù all a zo er bed, hag en Europ dreist-holl.